Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Indra Putrawati dari kelas 12 Pakas 1. Di sini saya akan memperkenalkan alat untuk batuk efektif. Di sini ada apron, di sini juga ada perlak yang berisi aduk kecil, di sini ada handuk, di sini juga ada bukal, dan di sini ada gelas yang berisi air panas, di sini ada bengkok, dan di sini ada kum kecil yang berisi handscoon, dan di sini ada hand sanitizer. Saya perawat, pasien saya berinisial Nyonya T, umur 20 tahun, diagnosa bipat. Permisi Bu. Baik, perkenalkan nama saya. Sebelumnya kita tahu di sini ada mesin. Baik, tujuan saya dari sini untuk melakukan apakah ibu ada maksudnya tidak lama saya 15 menit. Dari ibu bersedia, saya akan mengambil air terlebih dahulu. Apakah ibu ada aktivitas saya? Baik, saya tinggal lirik. Ini sini ada bengkok. Tindakannya kalau kita lakukan sekarang saya pakai alatnya terlebih dahulu ya. Saya mengatakan nyerinya berkurang dan dapurnya dan dapurnya lupa dan dapurnya sudah dikeluarkan dan dapurnya sudah bisa dikeluarkan. Ibu saya sudah mencuci tangannya, sudah memakai alatnya dia. Lalu ibu apakah masih senang seperti ini amat? Apa mau agak sini ya? Terus dengan tindakan, pasien mengatakan nyerinya terasa berkurang dan dapurnya dapat keluar dengan baik. Dan seperti ini atau kurang? Sudah seperti itu saja. Aku saya katakan dulu. Ibu boleh tangannya di sini. Bila saya berbicara tarik nafas dia. Tarik nafas maksimal Bu. Bisa. Tarik nafas lagi Bu. Bisa. Tarik nafas lagi. Ya, dari saya Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa pegang ini? Bisa. Maaf ya, kalian. Ini bisa tarik nafas dulu. Saya bantu, tarik nafas, buang, tarik nafas lagi, buang, tarik nafas lagi, buang. Sudah. Ya, saya bersihkan dulu ya. Makanya sudah selesai Bu. Saya rapikan dulu Bu.
Saya izin melepaskan terlebih dahulu. Baik Bu, tindakannya sudah selesai. Bagaimana perasaan Ibu? Apakah sudah selesai nyaman? Baik, kalau seperti itu saya tinggal dulu. Tindakannya sudah selesai. Saya membutuhkan saya bahwa Ibu bisa berada di tempat Ibu. Ibu panggil dengan kotak dulu. Saya permisi dulu Bu. Kamu istirahat. Bagaimana posisinya? Lebih seperti ini atau seperti ini? Tinggal Bu ya. Terima kasih Sus. Tindakan batuk efeknya sudah selesai. Pasien mengatakan sudah lebih nyaman. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.